Jadi tom ni bagai mai pal khe rana nangkha. Belakina hamba sini media no tak tonai camera no sengoro tini sini khorsa takuk sini purbo gila torini Sonjit Deburma bo pisudin age bini cerai lior beranya hini thangpuru sampa hawar blog ganawo gari accident ngi bini tabuk sorry ekdom komjor ungjak eba khaba yagrok bujurak yaplai thamakya Enggak seng wan suka seng bubagram netflix ya hadi hau seng to bubagram netflix seng subai betongo ape hake kiri nukung rongo eba subje nukung rongo eba seng ape kai rang puisano kare te kebang mas samung logo subai tongo ngai hadi seng mo yetu sini tako khorosa maimun to habini bini o maimun mano jodi sini seng subai ya ngai bini mai raja ya ngai no songoi thangai apni bagai seng wan suka ya sini Polanpur TWF blok committee te sini Pramotha blok committee Polanpur jungwan suka ja phadi bini o maino seng rawi dilanyai rawi akoi sini o takungno seng suba lanyai hine seng oro tini prai bori be aku bai seng prai 7 jon 103 jon moto seng oro phai tabu ralai tongai Para khe bojang khamo. mo ngaka uttor gila toli dai purbo gila toli ni mas khano bo ngaka Ingko purbo gila toli bisio khobjak Dinadal parani sini takuk Sonjit Deburmani mo jaga khato. Acha nong oro tini tam ni bagai oro maira lanya ni pal khai kelakya. Au belakya hambai. Sengoro tini maira mane ubisyo mono kaisa. Lai thanai 19 tarik Brihaspatibar dino. Sini purbo gila toli bisini khobjak Dinadal Fodar parani. Sini borong gonang takuk Sonjit borok thik thai bini charai bithajak ni nogo sampa waro beranya thangpuru bek khai thimani jorabo car accident mane bisingtui borok belasi injure ungjak boni belai no family o tabu weak ungjak o thobo o bab tai belai kisu gyani bagai jeng ti Pramotha toraf theke Maharaj je dagi mane bisingtui jeng suno Maharaj hawo omahake nor khansa kayei norok dofano sini greater tipaleno tunani bagai norok ni samani tuiseng inora pal phanta kai sengo jagabo uttor gila tuli kai purbo gila tuli bisi kaini milui sengo jagabo juthobabe sengoro mairana phalaijak Acha nong mo bo block committee o khobjak. sini mo Polanpur blok anta Acha para khe bo para kelak mo. mo ngangkai purbo gila tuli bisi ni bisingo khobjak Dinadal Fodar para Acha oro tini oro je ralai manu mane borok to kobang manu khanga khorok busu rok kana. oro bri rokmino prai 60 jona moto tei selar tongo jagabo prai 15 hoite 20 lon aro kawane counting haje selar rokai Engkai takuk nengkai Pramotha ni bo podro gotong. au belakya hambai ang kai nord gila tuli bisini horoka tabuk Pramotha ni chairman hisabe samokhaito Balakin hambai engkai norok mo no tini mairama hai no nugoi buskang ni agi rogo raide phakya ba buskango tebda rana rok ni wan lai thanai dui mo mai ramani sikang borpuru boseng uttor gila tuli bisini bisingo khobjak Bolaram Fodar kamiwo seng khorsa takung nu khungo ma hake seng mairok tangrikha am joto bebak no seng bubagarani tujul mung mai ama hake simi chong engka phainai salogo norok bubagrano mo ralai mane bisingte ba suba mane bisingte tamo kokko chana musung ang ono kesarna musungo Maharaja sungna sabo norok khansa unity ngangkai muk thangnai imangno muk thangnai hini sungna sabo sung abno naharinya sung long time samung khai thanai ma hage thansa tai an thane asa to amai belakin